Welcome to Karlskroona warehouse opening, grand opening ceremony and party. Quisiera solo un beso de tu boca para embriagarme de amor. Quisiera de tus ojos la mirada y así mitigar mi pasión. Tú tienes un hechizo encantador y un dulce embeleso a mí que me tienes loco. Karlskroona eesmärk on olla Eesti suurim puu- ja köögivilja hulgimüüja järgmisel aastal, sest me oleme töökad ja uuendusmeelsed. Selle tõestuseks on täna avatav laohoone. I need to thank our perfect team in Estonia who have made it all possible. And now, let's have fun. It's the party time. Ja nüüd ma paluksin siia Enn Dobreluts, kes on Eesti parim liha- ja barbecue meister, spetsialist. Täna me pakume söögiks väga mitmekäigulist õhtusööki, mis koosneb nii soojast kui külmast lauast. Ja sooja laua selline põhi läbiv märksõna on ühest küljest kindlasti puuviljad ja köögiviljad ja loomulikult barbecue ahjus küpsetatud liha. Sõnaga, kallid sõbrad, kõik neli, palun siia, Elis, Kätlin, Robert ja Priit, tulge siia, te saate ukse juurest endale koti ja palun täike nii palju, kui teile mahub sinna kotti, kõiki neid vilju enda koti sisse. Palju õnne, elagu Karlskroona, Karlskroona Tallinna filiaal, ladu on avatud.